Menang jukut ya aralus Pak. Ulin. Kampung yang sangat indah sekali teman-teman. Suasananya asri banget, masih alami banget. Nah, ini namanya kalau di daerah sini disebutnya gebog atau pengeprikan. Alat ini biasanya dipakai petani untuk panen padi. Airnya bersih sekali teman-teman, karena ini asli dari pegunungan.
Sungguh luar biasa sekali teman-teman suasana di kampung kecil ini. Udaranya dingin sekali, apalagi ditambah musim hujan seperti ini. Bikin kita semakin betah tinggal di rumah, males ngapa-ngapain. Nah teman-teman, kita sekarang bertemu dengan salah satu penduduk di kampung ini. Dan rencananya kita akan bikin singkong goreng buat teman kopi dan buat menghangatkan suasana yang dingin ini. Oke, ikuti terus. Ada tak kol pelak saya tak? Oh, nyeri tataman eta awas euy. Tah eta. Ya ini. Ayo tataman. Semut api. Oke. Kita pindah. Kita tidak mau ambil resiko. Bud ari ieu manuk naon bud? Manuk Nyayang na ieu nya salak. Manuk payu teu peor. Oke, kita sudah mendapatkan singkongnya. Kita langsung eksekusi di penggorengan. ini kok aing. Nahuran cai mah aing geus ya sabaraha we. Pat langsung ada balas kesel. Kabut tebal turun lagi teman-teman, mungkin akan hujan lagi. Semakin cocok kita ngopi sambil makan singkong goreng. Mantap. Nah. Nah teman-teman, goreng singkongnya sudah matang, sudah siap santap. Sepertinya ini enak sekali ditemani kopi hitam dan juga ada teh. Kita coba ya. Oh, panas.
seperti inilah suasana di kehidupan di kampung Pangandaran. Apalagi di luar sudah mulai rintik-rintik hujan. Ayo, yang mau gabung sini. Pengen deh. Wih, mantap. Oke teman-teman, seperti itulah perjalanan saya di Kampung Cigorowek hari ini. Saya cukupkan sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video berikutnya. Dan yang baru bergabung, selamat bergabung. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen supaya saya lebih bersemangat lagi membuat video berikutnya. Wassalamualaikum.